Assammik. Assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerniit toqqaannartumik aallakaateqqinnissatsinnut piareerpugut. Massakkut malinnaaffigaagut arnani Norsaq HC Aasianniit aamma Kaassassuk Maniitsumeersut. Huminnermi Kaassassummiut 15-eraarput, Norsaq HC 12-eraartut. Tassa naligiippajaaginnaavillutik unammineq immikkoortoq siulleq ingerlarujoornikuupput Norsaq HC siuarsimallattaalluni, kisianni unammineq immikkoortoq siulleq naajartulernerani Kaassassummiit arsartuminnik paarlaariaramik Norsaq HC qaangeriartorujoorpaat, katakkiartorujoorpaat. Takussuarput immikkoortoq aappaani qanoq ingerlassanersut. Kaassassuk isertitseraluarput. Sikkersoq P. Jensen kisianni Norsaq HC-mi målmandittut Peter Olsenip akorluuillugu. Asserluuillugu taamaalillugu Norsaq HC saassussilerput. Sinaanut aamma tunniussaq nummer 11, Ane Kaasla Huckip isertitseraluarpaa kisianni Sikkersoq P. Jensenimit ajanneqarsimagami. 3 meter, Norsaq HC. Torloqatigereerput immikkoortoq siullermik tassa una aqaguagu 5-6-inngorniunnissamut. Kissassaataavoq. Kissassaataavoq una uani qanoq angusaqarfiuneq apeqqutaavallaanngilaq, tamarmik femminngorniutissapput. Aap. Kikkulluunniit ajugaagaluarpata. Aamma kingusinnerusukkut ualimut arfineq-qeqqanut arnani aamma SAK Nagdlunguaq taamatut unammisussaapput aamma, taakkua sapaatiippat tre-nngorniuttussaapput. Kissasserput tamarmik. Kissasserput. Unammeqqinnissamut sapaatiuppat. Aap. Nå, ja, Stanno Killianut. Aamma ingerlateqqillugu. Stanno Killianut Mona-Lise Rafaelsenip. Kulup Petersenimut arsaq ingerlateqqipallappaa, Kulup Petersenilu isertitsivoq. Norsaq HC 13-eraartillugu. Kaassassuk suli 15-eraartoq. Minutsit marluk immikkoortup aappaani ingerlareerput. Lena H. Lyberth. Ai. Isertitseraluarpoq målip napasueqqorlugu. Sillimaffigineqannginnami. Målerialerpasaannginnami aamma isikkua. Arsaq inissilluarnerulaarsimasuuguni qularnanngitsumik isersimassagaluarpoq. Norsaq HC Kaassassummiunut naleqqiullugu arriinnerumaammat arsaraluarpoq kisianni taamaakkaluartoq suli ingerlaqatigiippajaarput imatut måli nikingassitaa annertuallaanngilaq, marluinnaapput. Aappi silatusaarlutik sivisuumik arsaq ingerlattaramikku chancit takkunnissaat utaqqimaarlugit. Ai, una tunniulluarsimasuuguni Arnannguup qularnanngitsumik Kulu immaqa isertissimasinnaagaluarpaa. Isorliup qeqqata tungaanut arpannerani forsvarit malinnaagami tamarmik Kuluk taakani feriasaaleraluarami. Ai, Rina. Ingerlatsilerput Kaassassummiut. Kaassassummiut. Siunngili arsaq. Assut aamma una uani unamminermi kaassassaasussillutik trippilillattaasarput. Arsaq soorlu kingulliit uku arsamik tigusassat tamarmik triplerput. Nummer 8. Kuluk Petersenimut, Kuluk Petersenimut, Nulummut appakaanniartoq. Tigummineqarmat. 3 meter, Norsaq HC-mut. Camilla Fleischer, nummer 8. Appakaallualaarukkaluarpoq. Camilla Fleischer kisianni Atassummiut isertitseriarnerani asseramikku. Oj. 3 meter aamma. Danmark tunniuteriarneqaraluarami. Philip Petersen, Arnannguaq Egede, Camilla Fleischer. Dommerit alertik qullerpaat isertitseriartussanngorput. Aammalumi Arnannguaq Egede isertitseriaraluarpoq. Tuuta Salmanilli taliaqquinnarlugit. Aalaqqissaaq massakkut. Aammalu. Lorpiusaq Camilla. Ja, arsaq inissilluarlugu Camilla Fleischer. Målmandi inorsillugu. Tassa arsaq sakkortunngikkaluartumik kalaallisut taagiuteqarnerput lorperamik imatut qummooriarlugu nakkariartornermini målini iserluni. Taakani teqeqquani Matoq. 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 Tulaanneqassamat. Aina H. Ui. Tuutama tunniuteriaraluarluni iluatsinngikkaa. Arsaq HC-p arsartigoqqippaat. Kaassassummi assut ila uani unamminermi kukkullattaarput arsaq arlallit. Maanngaannarteqattaarpoq Arnannguaq. Siullermik. Naleqqiullugu. Suu. Kukkusaqattaarpoq assut. Usiffaan Arnannguaq annersimasoq. Arsaq HC eqqissiviillutik angummakkiartorput. Uiorput. Tuuta immaqaana volleyballtertarsimasoq. Assiillaqqippoq taakani qeqqani. Arnannguaq Egede Kuluk Petersenimut. Taanna illit tunniuteriaraluarpaat. Tuuta. Kaassassummiut tigullugu. Tuuta Salman. Isertitsivoq arsaq 16-eraartillugu. Norsaq HC, Arnannguaq Egede, Kuluk Petersen, Camilla Fleischer. Arnannguaq takunngitsoorami streg assersuunneqarpoq. Sukkasuumik aamma. Assersuusaarpallutik. Arnannguaq Larsen, isertitsigalugu Kaassassuk 17-eraarput. Taakku Norsaq HC kukkussutigineersaassavai periarfissillugit Kaassassuk siumut sukkasuumik. Saassussinissaanut. Tassa Kaassassummiit sukkanerugamik Norsarmiuninngaanniit. Isertitseriarsinnaagut sapinngisamik tamatigut tassa isertitseriartarnissartik anguniartariaqarpaat. Nå. 3 meter. Kuluk Petersen, titarnerup killianut. Tunniuteriakkani. Ai, Arnannguaq periarfissangaatsiarlulluaq. Måli uneeqai. Ai. Måli uniulaartorami 100 procent chance pissarsiaraluarpaa Arnannguaq Egede. Aana H. Robert. Ai. Tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Norsaq HC siumut. Isuaniit aajuna Juanita Fleischer takunngitsoorunarami. Taanna freeqqanerigaluarpoq. Freeqqanut stregimut Camilla Fleischer tunniuteriaraluarami. Minutsit arfineq-pingasut, sekundit 20 ingerlareersut. Utersaarnerani Naja Zetzen. Isertitani siulleq isertillugu Kaassassap attaneraartippaa. Norsaq HC-miit nummer 13-ertaat sakkortusarlugu sungiusarsinnaagaanni angajaarsiigami immaqa isaatitsisartut akornanniilersinnaagaluarpoq. Piukkunnartorujussuugaluarpoq. Taqqamani akersuupput qeqqani. Aamma bakkit tungaasigut Norsaq HC qeqqata tungaanut nuuallaanngitsoq. Saassussinerusuunik periarfissaq annertunerusaraluarpoq. Tamatumuuna isertillugu. Kisianni periarfissaq takkuteriataartarput taamanna arsaq uteqattaartorujoornerini. Soorlu aajuna Arnannguaq. Norsaq HC 15-eraartippaa. Kaassassuk 18-eqasoq. Tuuta. Tikinneqarnani. Suasaarluni. Isertippaa inissilluaqalugu arsaq. Norsaq HC. Niuerput. Arnannguaq Egede. Aamma qeqqaniit. Iluatsingajappaa aamma appukaannissani. Ajattarneqaramili Rina H. Lyberthimit. 3 meteri. Pernille Fleischer. Arnannguaq Egede. Pernille Hansen. Tuuta. Tassa taakkua. Mianersuutassaat Norsaq HC-p titarnerup killianut tunniuteriakkat iluatsinngitsooraangamikkit ingerlaannaq Kaassassumiunit illuatungaanut arsaq sukkanerpaamik ingerlanneqaqattaarami. 20-15, minutsit arfinillit ingerlareerput. Straffe. Straffe. Taamatut tunniunnerit iluatsippata pinngitsoorani måleriarneq, målinngitsoornermilu straffe pissarsiarineqartarami. Isertitseriaraluarpoq nummer 17, Rosa Christiansen, målillu uniorlugit. Minutsit 12 ingerlareerput. Ai. Rina Lyberth allarpassaarsimagami. Kaassassuk assersuinertut allanngortippaa. Siuaamallugit. Ukua pingasut silataaniittut paarsisut. Aamma ingerlaannaq iluatsillugu. Pissarsiaraat. Aamma Rina H. Lyberth siumut attortinneqarpoq. Naja Zetzenimit. Rina H. Lyberthip maanna qulaatilaannguarlugu Kaassassuup isertitaasa 21-ssaat isertippaa. Norsaq HC 15-eqasoq. Sanna kisianni aamma inuuteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaat aamma. Norsaq HC-mi tigummiinnarneqarluni. Aap, sinaanut. Tikinneqanngitsoq. Juanita Fleischer. 23, Juanita Fleischer. 16-eraartillugu. Johannes Miki Rosing. Kaassassummi tigunngisaasoq team timeoutimi piumasaqarpoq. Taalaassaaq sumik eqqartugassaqarnersoq. Tassa målinik tallimanik siuaqqapput Kaassassuk. Aamma assersuinertik taamatut inissisimaannarinikkit Norsaq HC arsartui taakku isersimaannarpata aamma qularnanngilaq Kaassassummi kontrallattaalissasut. Tassa eqqarpallappaa. Imminnut ataqatigiinnerullutik assersuinissaat. Minutsit 17-ingaat kingulliit. Takanna aamma Norsaq HC aani hookertartik sassasinnerutillugu assersuigamik. Taamaammat titarnermit Naja Zetzen inissaqarnerulerami periarfissaq atorluarlugu aamma Kaassassuk isertitsipput. Ai. Norsaq HC arsaq sumiinnarpaat. Assut arsaq Norsaq HC-kkermiit saassussisarnera massakkut. Qanoq-assut tukappoq. Suu, uani siuarnerat assut akornutigivaat arsamik ingerlatsiniarnerminni. Suu, massakkut iluatsineraat, aap. Iluatsikkaluarpaat. Målimiittua Kaassassummi Berthelsen inissisimalluarami aamma una arsaq iserteriarneqartoq sakkortuallaannginnami. Ilimanarpoq Tuuta uani isertitseriassasoq periarfissaqaqigami. Tassalu aana. Suu. Ingerlaannaq arsarneq. Takeriissagami qeqqatungaani inissarujussuaq. Aamma Norsaq HC arlaatigut iliuuseqarnianngikkunik Tuuta aana, Tuutap qularnanngitsumik atorluaqattaassavaa taanna. Femmitsertitaat tassani siuaqqavallaarami. Akiunnissaminik soorlu. Ia, qeqqaniit kisiat tikissimanerinermik arsaq illuanut pigaangat arsaq malikannerlugu ikiuunnissaminut piareeqqasartuuguni iluatsinnerissagaluarpoq. Aamma periarfissaq. Tuuta Heilmann. Målmandilli annakkaluarlugu arsaq utersaarnerani. Ui. Naja Zetzenip. Tigorarlugu isertippaa målmandi qulaatilaannguarlugu. 24-16. Nammineq ingerlaannarfissani. Ila. Henriette Møller Hansenip tunniuteriaraluaramiuk stregimut. Arnannguaq maqaasarpasilaannguatsiarpaa. Naja Zetzenip arsaq aalisariarlugu ingerlaannaq nammineq siumut saassussivoq aammalu. Ja. Amauta Madsen, Norsaq HC-mi sungiusaasoq. Team timeoutimik piumasaqarpoq. Tassa Kaassassummi tulleriiaarillit isaatitseqattaarami immaqa unikaallatsinniarsarissallugu qanoq iliuusissaminik takanani eqqartuussagunarlugu. Aamma Kaassassuk assersuinera allanngoriarmat assut Norsaq HC-kkormiut qanoq tassami iliussanerlutik nalunngorpasikkamikku. Takussuarput uani qanoq aaqqeriassanersoq. Suu, timeouternermini kingorna Kaassassummiut isaatitsilluaqattaalaavikkamik. Takussavarput massakkut Norsaq HC-p aamma taamatut team timeout atorluarlugu aamma aaqqitassatik aaqqilluartigisinnaanerat. Takussavarput. Minutsit 13 sekunditillu 41 amigaataapput. Uani unamminermi Kaassassuk siuaqqallualaarpoq 25-erarluni, Norsaq HC 16-eqasoq. Aamma soorlu oqareersugut una unammineq apeqqutaavallaanngilaq qanoq inissinnissamut, tassa aqagu fem-seksinngorniunnermut kissassiutaannaavoq taakkua imminnut unammeqqittussaagamik. Mona Lisa nammineq ingerlasinnaagaluarpoq. Ja. Imminnut ingerlasinnaagaluarpoq. Nammineq ulaffissatsiani atorluannginnamiuk. Kaassassuk. Mona Lisa. Tassa ai, arsaq inissinnerlukkamik kisianni tassa Norsakkormiut taamatut assersuutillit ilimaneramik tassa tuuta taamaassaaq eqqartarnissaa. Camilla Fleischer. Tunulluarneqarluni aamma isertitseqqippoq. 17-25. Minut 47. Unamminermi ingerlanneqarpoq. Naa, tuuta. Kulu aamma annerpaaq. Stregimut Isabella A. Olsenimut. Tunniullualaavikkaluarpaa. Isabella ullumikkut aamma arsaq isertikkuminaatsittorujussuuaa. Takanani Kuluk Petersenilu aporamik. Kuluk Petersen niumiu. Unammersuarnera aamma aallartinnerani unammissi siullermi Kuluk aamma taamatut annernikuuvoq, taava unammineq ataaseq marluunngikkunik aamma peqataanngeriarluni aatsaat tassa ippassaq peqataalerpoq. Ajorsimanngimmat takanna. Ajorsimagunanngilaq, immaqa tupassimassooq aamma. Seeqqummiikkunaramik imminnut. Misiligarpaa aakani seeqquni. Naasunnguaq Poulsen piareersarpoq straffemik. Kaassassuk isertitaa 26-ssaat. 17-26. Ai, na, na, na. Kaassassummiut arsarlu aamma issarsiavat. Overtræt. Presserlualaavikkamik Norsaq HC-miut. Aha. Kaassassummiut kontrata aamma sisamagaluartik illuatungaanut tunniukkamikku ajornarpasinnermut. Aap. Aajuku Norsaq HC-miut tassa arsaqarnatik ingerlaaqattaarami iluatsippaat. Taamaasilluni. Petersen. Dommerip killingani frivissoq. Isertitsivoq. Aimannguaq Larsen. Taanna sukkalluinnarluni. Norsaq HC assersuisui qaangiuppai. Turbo ikkuteriasaaramiuk. Aqqutissaqarluta periarfissanik takullugu aallarlapallukkami. Aamma titarnerup killinganut. Ai. Kuluk Petersen aamma tunineqaqqippoq, aammalumi iserteqqillugu. Kajajuami Kuluk Petersen taqqamani tuniuminartikkamikku Norsaq HC-miut. Tassa. Isabella. Sissunnaffigineqanngitsoorluni. Ulasoq. Streg. Maajaminngaanniit isertitat kingulliit iserteqattaarpat. Oj. Norsaq HC. Nuuk Killianut aamma tunniuteqqaaraluarpaat. Asanna Poulsen. Arsamik ingerlatsigaluarluni. Katakkamiuk. Kaassassuk utertipput 6-0-imut. Nuuk Killianut tunniuteqqaarpakkaluarpaat. Aimannguaq unikaallappasilaannguatsiarami. Qutsinaalaaramiuk aamma. Tuutas Heilmann tunniuteriakkani. 28-19. Minutsit 21-nngajat. Immikkoortup aappaani ingerlaartik. Nuuk Killianut aamma tunniuteriarpaat iluatsinngitsumik. Kaassassuk ingerlaannaq arsaq tigullugu. Isabella Olsen. Ilummut appakaalluni. Atugaatigut. Maanna kisimoorlugu isertippaa. 29-19. Nummer 4, Annelise Rafaelsen. Isikkaminik torpaa ingerlaannaq siumut. Aimannguaq. Tuneraarneqaraluarpoq iluatsinngitsumik. Norsaq HC. Siumut tunniorput. Juanita Fleischer. Ingerlanneqaqaluni Mona Lise Rafaelsenimit. Isertitsivoq. Takanna. Rina H. Lyberth. H. Lyberth, minutsini marlunni. Aamma tunuaninngaanniit ajappasikkami Juanita arpatsoq ila, arpatsoq. Suu. 29-19. Minutsit arfineq-pingasut. Ilaarlugit amigaataapput. Sissasissuit assersuipput. Ai. Atorpaasimammat. Summa Poulsen, atortaagami. Pulaniarnermini. Kaassassuk tallimaannaapput. Norsaq HC atorluarsinnaassaneraa takussavarput. Angutini takusarpoq. Ila. Ingerlaannaq atorluartaraat. Ai, aamma arnani taamaalingajaaq tunniunnerlukkami isuani taakani. Aimannguaq sassarterfigineqanngeriarami. Takuuk. Aajuna. Pisarnermissaq underskuderluni arsaq isertippaa. 19.30. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput. Arsaq tunniorput silataani. Annelise Rafaelsen, Arnannguaq Egede, Camilla Fleischer. Aamma ilummut stregiminngaanniit Rosa Christiansen. Isertitseriarniartoq. Assersorneqarmat. Straffe. Norsaq HC. Takanna Irina Petrussen. Piareersarpoq isertitseriassalluni. Marie Berthelsenimut. Isertitillugilumi. 20-aartillugit. Norsaq HC. Kaassassaq 30-aqasut. Samik. Ingerlatsilerput. Aamma. Ai. Naasunnguamut. Aappaa. Aamma nummer 8. Susooruna. Kristine Lyberth. Arsaq HC Siumut aallarussipallanniartut arsamik tigummiartoq. Nutsukkamiuk. Akunna. Takusinnaavarput qanoq iliorsimanerluni. Takutippaa. Assut una unammineq kukkusaqattaarfiuvoq. Holdit tamarmiullutik arsaq annaasaqattaarpaat. Kina unammilluarnerpaat toqqagaassanerpoq. Ui. Streg tunitilluartigaluni. Arsaq isertinngitsuuppaa. Finni kina toqqassagaluarpit? Asuki. Nalunakujup. Nalunarpoq. Ja. Kaassassummi. Imatut, tuaa. Piukkunnartoqassappat immaqa isersimavallaanngikkaluarluni immikkoortoq siullermik Tuuta Heilmann. Assut malunnarpoq Tuuta isermat, Kaassassap arsarnera qaffaallatsoq. Norsaq HC-mi arlallit piukkunnarsinnaapput. Aamma Juanita Fleischer aamma Camilla Fleischer taakkua piukkunnarnerpaasinnaapput Norsaq HC-kkunni. Imatut unammineq ilai, toqqaassalluni nalorninarpallaarneq ajorput ilai, ilaatigooriarlutik arsartoqartaramik arsarluartorujorujussuarnik saassussinermik assersuinermik. Kisianni aamma ilaqartarput unamminermi, ingammik soorlu ukutullu kukkutaarfioqattaartuni toqqagassat ajornaqqistarluni. Piukkunnarsinnaasut ilaat isertitsivoq. Camilla Fleischer. Pissanganassaaq sapaatip-akunneri uani unammineq una atorlugu arlaatigut kikkut sapaatip-akunneri tungaanut arlaatigut iluarsisariminnik ilinniarfigilluarsimassanerat. Arlaatigulluunniit imatut taktikkissanerlutik, unitsitsillutik. Taamaalluinnarpoq. Minutsit kingulliit. Naa. Arsaq HC isertitsillattaapput målinik qulisinnerlugit kinguaqqagaluarmat massakkut arfineq-marluinnanngorpaat. Aimannguaq. Minutsit pingasut. Ippassaq assammigut annerpasikkami. Soorlu aamma massakkut annerseqqippasillugu anillappoq. Immaqa taamaakkami isertitseriaqattaanngilaq pisarnermisut. Camilla Fleischer isertitami qulingiluassaa isertillugu Norsaq HC 24-raartippaa. Arsinnaagunarpoq uani minutsit kingulliit. Naqissuserunarpaa uani unamminermi. Suu, kisianni aamma tassa, arsarluarnerpaatut. Ilamini ikiorneqarluarami. Joo. Ilaasa opspillerluartaramikku. 30-24. Kaassassap team timeout. Uani minutsini kingullerni iluatsitseqattaannginnertik Johannes Miki Rosingip aamma iluarsiniarlugit minutsit kingulliit team timeout kortini tunniuppaa. Takannalu eqqartorpaluppai taakku pulasaqattaarnerit imminut ukioqatigiinnerit atorluarnerusariaqaat saassussinerminni. Tassa una unammineq holdit marluullutik nuannisikalaarfigiinnarsinnaavaat imatut arlaannik inissinniunnermut sunniuteqanngimmat. Tamakkutoorlugu suna tamaat akialugu ajugaaniartariaqanngillat. Aappi. Unamminerup tullia aamma tassa aallakaatitinneqartussaq nalunaaqutaq sisamanut. Tassani angutini QNQ Qaanaamiit aamma Nuuk Namminngaanneersut. Unamminerat aallakaatinneqassaaq. Aammalu nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut arnani aamma SAK-mut Nagdlunguaq. Soorlu oqaatigineqareersoq aqagu aamma tre-nngorniuttussat tassani unammissapput. Taavalu nalunaaqutaq arfineq-marlunut KNR2-kkut. Angutit Nagdlunguaq SAK. Kiisalu 20.30 aamma angutini GSS Norsaq HC. Aamma KNR2-kkut taakku aamma aallakaatikkumaarpagut. Arnannguaq Egede arsaq inissilluarlugu. Tarnerup killinganik. Streg iluani tunioraateriataartaramik iluatsitseriataarlutillu. Målmandip. Qanormaa, måli qulit ilaat angullugu kinguaraluarpoq Norsakkermiit. Aappi måli 11-nik. 11-nik. Minutsit kingulliit ingerlanerani tallimaannanngortippaa. Immaqa unammineq sivitsortuugunik angimmassinnaagaluarpoq, alaa. Naa, seeqqun soorlumi imaat equsoortippasikkaa. Minutsit marluk. Randi. Randi Larsen. Anisitaasissaarsoq. Anisitaavoq. Arnannguaq Egede siumut sukkasuumik. Qaanartumik ajunngilaq. Ajorpasinngilaq. Assut tupannartarput. Ingammik soorlu Arnannguup nalunaaq seeqqua sanngiikkujuttoq. Taamatut orlugaangata ajuvissortumik pisoqarsoralugu tupannalaartarput. Qujanartumik masseqqittarput. Minutsi ataaseq amigaataavoq. Tussaarput Norsaq HC iluatsissaneraat. Ai, Mona Lisa. Ai. Mona Lisa. Isertitseriaraluartoq. Rosa Steffine Krusep asserlugu arsaq utersaarnerani Rosa Christiansen tigullugu isertippaa. Assut Norsakkermiit kinguaqqagaluarlutik nuannaartarput. Isertitannguatik tamaasa nuannaarutigisarpaat bænkimilu. Sekundit 30 amigaataapput. 30, 26. Oj! Naasunnguaq Poulsen. Sakkortorpasippallaanngikkaluamik arsaq inissilluarami. Aamma Aasiammi målmandi angivallaanngitsunnguugami. Qulaallugu isertitsinni. Ai. Aamma. Tamatumuuna iluatsillugu Mona Lisa Rafaelsen isertitami aappassaa isertillugu Norsaq HC 27-raartippaa. Ping-pongerujoorlugu. Taakani tunioraatorujooramikkit uterteqartaarujoorlugu. Taakani Aasiammiut ajorsaraluarlutik nuannaartorujussuarpasipput. Kaassassummiullumi aamma taakani nuannaaqaat ajugaagamik. Imminut aqannguatsiarput. Yes. Pissanganassaaq uani natoqqarneqassanersoq. Sorluarnerpaatut. Akanna. Inti. Inti Olsen. Olsen. Aap. Uani allan angutit sungiusaasuat kiortaa. Tunniussissaaq sorluarnerpaamut uani unamminermi. Kinamita toqqarneqassava? Uani unamminermi arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq Kaassassumminngaanniit nummer 6. Nummer 6, Tuuta, ilimagereekkattuufinni. Suu. Tuuta toqqarneqarpoq. Ippassaq aamma Nagdlunguamoornermi Tuuta arsarluarnerpaatut aamma toqqagaanikuuvoq. Yes, unammissut tulliit aallartikkiarpata. Toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, Inussivimmiit qujagallarpugut.